Ini adalah pertemuan pertama kita seputar pembahasan hadis Arba'in Imam Nawawi. Sebelum kita masuk ke dalam pembahasan hadis Arba'in, saya terlebih dahulu memperkenalkan asal-usul hadis Arba'in. Kemudian yang kedua adalah biografi Imam Nawawi. Kemudian yang ketiga kita membahas muqaddimah Imam Nawawi dalam hadis Arba'in ini. Yang pertama, asal usul hadis Arba'in Imam Nawawi ini adalah 26 hadis. Asalnya adalah 26 hadis yang dikumpulkan oleh Imam Abu Amr ibn Salah dalam majlis hadisnya beliau. Asal dari 42 hadis Imam Nawawi adalah 26 hadis yang dikumpulkan atau disampaikan oleh Imam Abu Amr ibn Salah atau dikenal Ibn Salah, salah satu ulama hadis. Beliau mengumpulkan 26 hadis atau menyampaikannya. Kemudian dilihat oleh Imam Nawawi dan diperhatikan oleh Imam Nawawi, lalu beliau menambahkan 16 hadis, maka mencapai 42 hadis. Kemudian ditambahkan lagi oleh Imam Al-Hafidh Abdurrahman ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hambali. Beliau menambahkan 8 hadis, berarti mencapai 50 hadis. Karena Imam Nawawi mengumpulkan asalnya Imam Ibn Salah 26 hadis, ditambahkan lagi oleh Imam Nawawi 16 hadis, jadi 42. Ditambahkan lagi 8 hadis oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali, maka mencapai 50 hadis. Dan disyarah oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitabnya beliau, satu jilid, sudah dicetak bahasa Indonesia. Nama kitabnya Jami' Al-Ulum Wal-Hikam fi Syarhi 50 hadithan min Jawami'il Kalim. Ini yang dikarang oleh Imam atau disyarah oleh Imam Ibn Rajab Al-Hambali. Ini asal daripada 40 hadis atau 42 hadis karangan Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu. Kalau kita sebut Imam Nawawi radhiyallahu anhu berbeda dengan radhiyallahu anhu untuk sahabat. Kalau kita sebut Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, artinya Allah telah meridai mereka. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Dzalika liman khasyya rabbah. Jadi Allah telah meridai mereka. Akan tetapi kalau untuk para ulama kita sebut radhiyallahu anhu, artinya semoga Allah meridai beliau. Bentuknya jumlah khabariyah, artinya doa. Maka kita mendoakan para ulama-ulama kita, semoga Allah meridai mereka semuanya. Marilah kita berkenalan dulu dengan Imam An-Nawawi. Ada Nawawi pengarang Riyadhus Shalihin hadis Arba'in, dan ada Syekh Nawawi Al-Jawi. Itu berbeda. Ya, jangan campur adukan antara dua-duanya. Syekh Nawawi Al-Jawi orang kita, orang Indonesia. Kalau Imam Nawawi orang Damaskus atau orang Syria. Maka berbeda. Kita sekarang berkenalan dengan Imam Nawawi. Imam Nawawi ini pengarang kitab namanya Riyadhus Shalihin yang kita kenal, dan hadis Arba'in Imam An-Nawawi. Nasab beliau bernama Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Beliau diberi julukan Muhyiddin, dan beliau mengatakan, saya tidak menghalalkan orang yang menamakan saya Muhyiddin, karena Muhyiddin itu artinya orang yang menghidupkan agama. Itu bentuk tawadhu dari beliau. Siapa saya bisa menghidupkan agama Allah? Itu tawadhu dari beliau. Maka beliau tidak menghalalkan orang yang menyebut Imam Nawawi dengan Muhyiddin. Beliau lahir di kampung bernama Nawa, dan Nawa itu salah satu kampung daripada daerah Hauran. Hauran itu di Suriah atau di Syria. Beliau lahir
631 Hijriah. Dan kedua orang tua Imam Nawawi adalah kedua orang tua yang saleh. Maka kata ulama, salahul aba yanfa'ul abna. Kesalihan orang tua akan bermanfaat untuk anak dan keturunan. Ketika Imam Nawawi radhiyallahu an mencapai usia beliau 10 tahun, beliau mulai menghafal Al-Quran dan membaca kitab-kitab fikih. Dan beliau membaca kitab-kitab fikih dan Al-Quran kepada sebagian ulama. Artinya harus ada guru. Harus ada guru, maka disebut sanad, berguru. Muhammad bin Sirin dalam Sahih Muslim mengatakan, inna hadzal ilma din fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Sesungguhnya ilmu itu adalah agama, maka perhatikan kalian belajar agama kalian dari siapa. Ulama mengatakan isnad itu seperti silah, senjata. Kalau Anda tidak punya senjata, bagaimana Anda bisa berperang? Kemudian ulama mengatakan bahwa sanad itu seperti tangga yang mengantarkan kita ke atas atau ke atap rumah. Kalau Anda tidak ada tangga, tidak mungkin naik ke atas. Maka sanad itu adalah perguru. Sebagaimana Imam Muslim, beliau murid daripada Imam Bukhari. Imam Bukhari murid daripada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal murid daripada Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i murid daripada Imam Malik. Imam Malik murid dari Imam Nafi'. Imam Nafi' murid dari Ibnu Umar. Ibnu Umar murid sekaligus sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di tahun 649 Hijriah, beliau datang bersama ayahnya ke Damaskus di Suriah untuk mempelajari ilmu agama lebih dalam di madrasah namanya Darul Hadith. Darul Hadith itu di Suriah atau di Damaskus. Dan beliau tinggal di madrasah namanya Ar-Rawahiyah. Dan itu sebelah-sebelahan madrasahnya itu dengan Masjid Al-Umawi di Damaskus di Suriah. Salah satu masjid besar. Kalau di Mesir itu Al-Azhar. Kalau di Suriah itu namanya Masjid Al-Umawi. Dan di tahun 651 Hijriah beliau berhaji ke Baitullahil Haram bersama ayahnya, lalu beliau kembali lagi ke Damaskus atau di Suriah. Beliau radhiyallahu an orang yang ada wibawanya, nampak kelihatan wibawanya beliau. Jarang beliau tertawa. Karena ada hadis dari Nabi riwayat Imam Ahmad dalam Musnad, kathratud dhahik tumitul qalb. Banyak tertawa itu mematikan hati. Kemudian beliau mengucapkan kebenaran walaupun pahit rasanya. Dan beliau rahimahullahu ta'ala tidak makan dalam sehari satu malam kecuali sekali saja, sehabis salat isya. Beliau dalam sehari cuma sekali makan. Dan beliau itu makan dari makanan yang dikirimkan orang tuanya. Beliau nggak makan sembarangan. Maka itulah para penuntut ilmu dianjurkan jangan makan sembarangan. Apalagi orang tua yang kepingin anaknya menjadi ulama, jangan sekali-kali kasih harta yang haram kepada anakmu. Apalagi Anda menginginkan anakmu menjadi ulama. Tidak mungkin anakmu yang belajar agama, menghafal Quran, diberikan harta yang haram atau makanan dan minuman yang haram. Bukan makanan minuman yang diharamkan, tetapi sumber hartanya dari haram, maka mempengaruhi makanan dan minuman anaknya. Dan beliau ini sering kirim surat-surat kepada pangeran dan pejabat-pejabat di masa hidup beliau. Beliau penasihat untuk para pejabat-pejabat, petinggi-petinggi negara. Itulah ulama, punya kewajiban untuk mengirimkan pesan, surat dan nasihat kepada pemimpin negara. Tapi penuh dengan bijaksana, tidak mencela, tidak menghina, penuh dengan kata-kata yang bagus. Karena itu sebagai nasihat. Nasihat itu tidak bisa membentak, tidak bisa menghardik orang, tapi nasihat itu penuh dengan kasih sayang. Allah berfirman, "Ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah." Kita menyuruh, kita mengajak kepada agama Allah dengan cara yang baik, nasihat yang penuh dengan kasih sayang. Apalagi nasihat dari hati pasti sampai ke hati. Kalau nasihat dari lisan
pasti tidak akan melewati azan atau telinga kita. Dan beliau itu tidak mensia-siakan waktunya, pagi, siang, sore, malam beliau itu sibuk dengan mempelajari ilmu. Hafalan beliau itu sangat cepat. Dan ulama mengatakan kalau anda ingin hafalan anda kuat, silakan minum air zam-zam dengan niat hafalannya bagus. Pertama. Yang kedua, minum madu. Imam Az-Zuhri mengatakan, "Alaika bil asal fa innahu jayyidun lil hifz." Hendaklah kalian minum madu karena madu itu bagus untuk hafalan. Tapi ada catatan, jangan minum madu menggunakan sendok logam. Karena sendok logam bertemu dengan madu hilang khasiat madunya. Maka kalau kita lihat gambar madu selalu ada kayu, tidak pernah ada sendok logam. Maka itulah faidah daripada madu tersebut. Jadi pada saat kita mengonsumsi madu, kita menggunakan sendok kayu atau plastik. Jangan menggunakan sendok logam. Karena logam itu penelitian ilmiah. Logam bertemu dengan madu, hilang khasiat madunya. Jadi sia-sia. Kemudian kata ulama, air zam-zam, minum madu, dan makan kismis. Makan kismis itu bagus untuk hafalan. Maka anak-anak yang sedang tahfiz Quran, mereka dikasih pagi-pagi itu makan kismis. Atau makan kurma ajwa, kurma Nabi. Atau minum habbatus sauda, jintan hitam. Itu bagus juga untuk hafalan. Dan boleh juga daun mint itu diseduh, kemudian dicampur dengan habbatus sauda, jintan hitam yang cair, yang minyak. Anda diseduh itu daun mint itu, kemudian Anda habis diseduh, Anda tetesin tuh dikasih, kita kenal dengan habbatus sauda, jintan hitam. Nanti ada uapnya, dihirup pakai hidung. Itu membersihkan dada kita, membersihkan pikiran atau akal kita dan kepala kita. Jadi bagus, sehat. Jadi habis itu baru diminum. Dan itu sangat bagus sekali untuk hafalan. Dan ada banyak yang lain yang dijelaskan oleh para ulama. Dan diceritakan oleh murid beliau namanya Alauddin ibn al-Attar, bahwasannya Imam Nawawi ketika beliau dulu menuntut ilmu, beliau itu radhiyallahu taala anhu arda dalam sehari membaca 12 pelajaran kepada para masyayikh. 12 pelajaran kepada para masyayikh. Beliau ada syarah yang beliau baca dan ada tashih, beliau memperbaiki atau membaca kepada guru-guru yang menulis kitab tersebut. Di antara guru-guru Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu, di antara gurunya beliau Abul Faraj Abdurrahman ibn Abi Umar, dan Imam Muhammad ibn Ahmad al-Maqdisi, Abul Baqa Khalid al-Nabulsi, itu semua guru-guru Imam Nawawi. Aba Zakaria Yahya ibn al-Fath As-Sayrafi al-Harrani, ini di antara guru Imam An-Nawawi. Imam Nawawi itu diriwayatkan dalam kitab-kitab biografi beliau bahwa Imam Nawawi itu tidak pernah tidur telantang atau berbaring selama 2 tahun. Tidurnya sambil duduk, senderan duduk tidur. Kenapa? Sibuk dengan ilmu. Ya, kita kalau sudah tidur telantang, wassalam, hilang langsung ke alam gaib, ke alam mana, ke alam roh, udah kemana-mana. Maka Imam Nawawi itu saking hebatnya, saking semangat menuntut ilmu, beliau itu tidur sambil duduk. Kita ini jangan duduk, kita tidur aja berdiri. Lagi naik kereta, lagi naik bis, berdiri aja udah ngantuk tidur. Ini beliau subhanallah, saking semangat dalam menuntut ilmu, dikatakan oleh guru-guru kami dan para masyayikh, Imam Nawawi itu tidak tidur telantang atau tidur berbaring, cuma hanya tidur dalam keadaan duduk. Radhiyallahu anhu arda. Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu rahimahullah, sebagaimana dikatakan Ibnu Al-Attar, beliau itu hafiz lil madhhab Syafi'i. Beliau itu hafal betul mazhab Syafi'i dan qawaid mazhab Syafi'i, kaidah-kaidah mazhab Syafi'i, usul dalam mazhab Syafi'i beliau hafal, cabang-cabang dalam mazhab Syafi'i beliau hafal, mazhab para sahabat, para tabi'in, dan perbedaan pendapat ulama dan ijma' para ulama beliau hafal semua. Beliau menguasai itu semua. Saking hebatnya Imam An-Nawawi. Dan diriwayatkan dari Ibnu Al-Attar bahwa Imam Nawawi mendengarkan daripada guru-guru beliau Sahih Bukhari dan Muslim dan Sunan Abu Dawud dan Sunan At-Tirmidzi dan Musnad Imam Ahmad dan Sunan Ad-Darimi dan Abu Ya'la, Musnad Abu Ya'la
dan Sunan Ibnu Majah, Sunan Ad-Daraqutni dan Al-Baihaqi. Saking hebatnya Imam An-Nawawi mendengarkan semua kitab-kitab hadis itu. Kemudian beliau juga dalam fikih hadis punya kitab namanya Tahrirun Tanbih, dan dalam kitab Tahdzibul Asma'i wal Lughat karangan Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Beliau dijuluki Syekhus Syafi'iyah, syekhnya para mazhab Syafi'i, ulama mazhab Syafi'i. Dan apabila disebut Asy-Syaikhain, kalau kita baca kitab-kitab fikih Syafi'i, kita disebut Asy-Syaikhain, ya. Kemudian ada di situ lafaz Asy-Syaikhain, Asy-Syaikhan, itu yang dimaksudnya adalah An-Nawawi dan Imam Abul Qasim Ar-Rafi'i, Imam Rafi'i. Maka kalau kita baca kitab mazhab Syafi'i disebut qala Asy-Syaikhain, berkata Asy-Syaikhain, yang dimaksud adalah Imam Rafi'i dan Imam An-Nawawi radhiyallahu anhuma. Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala hidup selama 46 tahun. Beliau termasuk ulama bujang yang belum sempat nikah. Maka Imam Abdul Fattah Abu Ghudda menulis kitab namanya Al-Ulama'ul Uzzab, Alladzina atharul ilma ala zawaj. Ulama bujang yang mendahulukan, mengutamakan ilmu daripada menikah. Dalam satu jilid itu disebut 33 biografi ulama yang belum sempat nikah. Di antaranya Imam Ibnu Taimiyah dan juga Imam An-Nawawi radhiyallahu anhum jami'an. Imam Nawawi hidup selama 46 tahun. Ada orang mikir, lah 46 tahun gak mikir nikah, karena beliau sibuk dengan ilmu. Jadi beliau hidupnya itu cuma ilmu. Beliau cuma mengarang kitab, belajar, ngajar, dan seterusnya. Maka para jemaah yang dimuliakan Allah, dan beliau menuntut ilmu itu sejak usia beliau 18 tahun. 18 tahun dan meninggal usia beliau 46 tahun. Di antara karangan beliau yang pertama Syarah Sahih Muslim. Ada kitab Syarah Sahih Muslim beberapa jilid. Kemudian yang kedua Rawdatut Talibin, ya, yang diringkas dari Asy-Syarh Al-Kabir. Beliau meringkas Rawdatut Talibin dari Asy-Syarh Al-Kabir dari karangan Imam Ar-Rafi'i. Kemudian yang ketiga Al-Minhaj. Beliau meringkas Al-Minhaj itu dari kitab Al-Muharrar lil Imam Ar-Rafi'i. Kemudian beliau mengarang kitab Riyadhus Shalihin yang ada di setiap rumah dan sudah dicetak dalam puluhan ribuan bahasa. Ya, banyak bahasa. Kitab Riyadhus Shalihin diterjemahkan ke banyak bahasa. Jadi manfaat ilmu Imam Nawawi itu luar biasa. Riyadhus Shalihin itu disyarah oleh Al-Allamah Muhammad ibn Ali As-Siddiqi Asy-Syafi'i. Dalam kitab beliau namanya Dalilul Falihin li Tariqi Riyadhus Shalihin, dan itu syarah bagus. Dan disyarah banyak ulama, kalau kita sebut banyak. Kemudian yang kelima kitab Al-Adhkar Al-Muntakhab min Kalami Sayyidil Abrar. Satu jilid, sudah diterjemahkan bahasa Indonesia, dan saya sudah tahqiq kitab itu dan sudah dicetak dalam bahasa Arab dan juga sudah dicetak dalam bahasa Indonesia. Saya sudah tahqiq Al-Adhkar karangan Imam Nawawi, tahqiq hadis-hadisnya dan syarahnya saya saya buat dalam bahasa Arabnya, dicetak di Mesir dan sekarang dicetak dalam bahasa Indonesia. Kemudian kitab yang kita insya Allah akan mengkajinya, kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah, 40 hadis karangan Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu. Kemudian ada buku sangat bagus sekali namanya Adabul Mufti wal Mustafti, satu jilid kecil. Namanya Adabul Mufti wal Mustafti. Dan banyak kitab-kitab yang lain. Al-Majmu' Syarh Al-Muhadzab, lebih dari 15 jilid. Imam Nawawi di situ mengarang Al-Majmu', beliau menjelaskan tentang berbagai bermacam pendapat mazhab para ulama. Hebat sekali beliau mengarang kitab itu. Al-Majmu' Syarh Al-Muhadzab. Imam An-Nawawi mengarang kitab itu dari awal bab taharah sampai bab riba. Beliau enggak sempat selesai. Dan diteruskan oleh Syekh Al-Muti'i, salah satu mufti Mesir. Kemudian ada ulama-ulama lain yang meneruskannya. Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wafat di tahun 676 Hijriah. Sesudah beliau kembali ke Nawa. Nawa itu tempat lahirnya beliau. Dan beliau mengembalikan kitab-kitab yang beliau pinjam, kitab-kitab wakaf. Itu bayangkan, kitab-kitab agama beliau kembalikan, kitab-kitab wakaf.
Kalau dulu di Timur Tengah, di Suriah dan di sebagian negara ada maktabah-maktabah, di Mesir juga di Al-Azhar. Kita bisa pinjam kitab-kitab. Kalau kita tidak mampu beli, di situ semua kitab ada. Kitab tafsir, hadis, fikih, tarikh dan lain sebagainya, semua lengkap. Tinggal kita pinjam, catat dan lain sebagainya, nama kita, alamat dan lain, kita pinjam. Mau pinjam berapa hari, apa untuk tesis atau untuk ilmu dan lain. Atau bisa kita membaca kitab di situ. Bisa difotokopi dan lain sebagainya. Bagi kita yang tidak mampu untuk membeli kitabnya. Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wa radhiyallahu an, beliau menziarahi kuburan para masyayikh beliau. Guru-guru beliau ziarahi sampai beliau datang ke Mesir. Beliau ziarah makam Imam Syafi'i. Imam Syafi'i lahir 150 Hijriah, wafat 204 Hijriah. Imam Syafi'i meninggal di Mesir. Beliau lahir di Palestina, meninggal dan dikubur di Mesir. Saking hormat Imam Nawawi kepada Imam Syafi'i, Imam Nawawi tidak masuk ke makam Imam Syafi'i. Di luar masjidnya aja beliau berdoa, langsung beliau pergi. Saking hormatnya beliau, saking takzimnya beliau kepada Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i itu ilmunya mendunia. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan ketika ditanya oleh anaknya Abdullah, "Kaifa kana Asy-Syafi'i?" Bagaimana Imam Syafi'i? Qala kana kasyamsi lid-dunya wal 'afiyah lil badan. Imam Syafi'i itu bagaikan matahari untuk dunia. Bayangkan kalau matahari tidak ada, udah kiamat, gelap gulita. Ya. Maka beliau mengatakan Imam Syafi'i itu apa? Seperti matahari untuk apa? Untuk dunia dan afiat untuk badan. Kalau nggak ada sehat, nggak berdaya tubuh kita ini. Kemudian para jamaah yang dimuliakan Allah, dan beliau menziarahi kubur para syekh-syekh beliau yang sudah wafat. Dan beliau berdoa dan menangis di situ. Kemudian beliau menziarahi sahabat-sahabat beliau yang masih hidup dan beliau berpisah dengan mereka, pamit dengan mereka. Ada orang bilang, dari mana tahu beliau mau meninggal? Itu ilmu beda, firasatnya orang beriman beda. Maaf, ada orang tiba-tiba bikin status, mohon doakan saya, maafkan kesalahan saya. Tiba-tiba 2 hari kita dengar meninggal. Tiba-tiba naik ini meninggal. Maka itu firasat orang beriman. Seperti antum, firasat saya lagi nggak enak, anak saya gimana, coba anda telepon, naik motor tadi, takut kecelakaan segala macam. Itu kekhawatiran itu bisa terjadi. Dan ini tuh firasat, ittaqu farasatal mu'min, fa innahu yara binurillah. Hati-hatilah terhadap firasatnya orang beriman, karena dia melihat dengan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Apalagi ini seorang ulama hebat, ya, bukan orang sembarangan. Beliau punya cahaya di dalam hati beliau dengan ilmu yang beliau peroleh. Kemudian beliau menziarahi ayahnya. Ayahnya beliau masih hidup dan Imam Nawawi sudah meninggal duluan. Dan itulah sunnatullah. Kadang-kadang anak meninggal sebelum orang tua, kadang-kadang orang tua meninggal sebelum anak. Bahkan ada anak lahir orang tuanya sudah wafat. Seperti Rasulullah SAW lahir sebagai anak yatim, dan juga Imam Syafi'i lahir juga menjadi anak yatim. Dan beliau ziarah ke Baitul Maqdis di Palestina, Masjid Al-Aqsa. Ya, kemudian beliau kembali ke Nawa, lalu beliau sakit. Lalu pada saat itu beliau wafat, meninggal di bulan Rajab tanggal 24 di tahun 676 Hijriah. Dan inilah secara ringkas biografi Imam An-Nawawi rahimahullahu taala wa radhiyallahu taala anhu arda. Inilah biografinya beliau yang mengarang kitab yang kita insyaallah malam hari ini kita mengkajinya bersama-sama. Terima kasih, jazakumullah khairan, sahabat-sahabat semuanya sudah mengikuti channel YouTube saya. Semoga yang kami tayangkan itu bermanfaat. Jangan lupa share, like, dan subscribe. Mudah-mudahan insyaallah kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala.